þá fæ ég síðasta skilning. Já. Taka þetta Jæja, nú skulum við fara að byrja þetta. Ég ætla að bjóða ykkur velkomin að Íslandsmeistaramót 2026 í 501. Arney, ég og Málstur í dag, mennins Málstur Viktoría, svo Róna með mér allan dag og ef ekki mér upp á þá stjórnarmennir hér inni. En það bara algjörlega. Annars verður tekið það bara eftir á. Ég ætla að biðja ykkur þess ég bara smá þögn og formanni líka. Takk fyrir. Það eru nokkrir sem svona kannski bara byrja og við ætlum bara að bera virðingu fyrir því eins og þetta að spila þetta leik en við ætlum líka að bera virðingu fyrir þeim. Við ætlum að hjálpa þeim eins mikið við getum og bara koma við áfram í þetta. Við viljum að framtíð sé björn. Það bara vatn með keppnistað, ekkert annað. Og ég verð bara hérna á eftir að taka borðum ef ég þarf. Ég ætla að biðja ykkur að setja síman á silent og heyrnartól eru bönnuð nema það sé á læknisráði þannig að ég með að sjálfsögðu heyrnartól. Annars sem ég ætla líka að biðja ykkur að skrifa þig á alltaf að vera beint fyrir framan spjaldtöluna. Ekki snúa sér á hlið eða afturkvæmt og ekki snúa að spilaranum eins og sjöfum við gera. Það bara off. Við skulum reyna það bara. En það allir að hjálpa það. Við erum ekki að fara að ákveða þessu. Þetta verður gaman. Svo ekki að minna á morgun þetta þessu úrslagkeppnin. Það fara 4 upp riðli á körlum og 4 upp riðli á konum. Þannig að já, ég får segja ykkur hvað margir eru. Og eins og þið sáum í gerð þá mætingi fyrir manni klukkan 9 og fyrir að spila 10. Ég held að sé óvíkja annað, það vatnina og pennar til að venda grössin. Ekki geyma jakkan ykkur svona á stólunum, reynum þeim að vera frjáls, snagar ykkur borður og ég ekki frá að byrja þetta, ég ætla að byrja stelpunum. Það Steinur, Ingibjörg, Nadia og Tana á spjaldi 13. Það pennar á borðum. Spjald 14 Barbara, Agnes, Unnur og Sara og ég ætla að byrja Söru. Spjald 18 Sandra Dögg, Linda, Ísþóra, Lófísa og Guðrún og ég ætla að byrja Lindu Dögg að sinna þessu liði. Og síðast en ekki síst á spjaldi 20 að Brynja, Emma, Ragga, Alla og Anna Björg. Og ég ætla að byrja Röggu að sinna þessu liði. Krakkarnir! Ég ætla líka að minna á það verður svolítið þröngt á þingina, þannig við skulum líka bara vinna með það. En spjald 24 sem svið. Það Alexander Veigar, Heiðar, Benedikt, Þorgeir og Davíð Svans. Svo erum við Davíð Svans að sinna þessu liði. Hörður Þór, Ragnar, Edvard, Gabriela og Þóringi og við Edda að sinna þessu liði. Þið séð að spila
Spjallið 2, það er Vítor Sigurður, Björn Birgis, Karl Helgi og Ægir Kristins. Og ég ætla að biðja Björn Sigurður að sinna þessu riðli. Spjall 3 var það Kristján Sig, Þórar Kárs, Ægir Hallberg, Jökull Sig og Jakob Nærvöld, Ægir Hallberg að sinna þessu. Spjall 4 er Árni Ágúst, Skarpur Davíð, Jón Oddur, Gísli Svans og Jón Arnar og þetta er Gísla Svans. Spjall 11 er Halli Egils, Margeir, Brynjar Egil, Hraunar og Tann. Það er Halli Egil. Ég ætla að biðja ykkur það að við erum nefnir ykkar, þá getur það reyna Dankorrekt og inn á Events og þá sjáum við í Íslandsmeistaramótið og getur séð hvað þið eigið að vera og líka eigið að fá Events. Þetta segir hann í Lenu og Baltasar er að sjálfsögðu það. Spjall 6 er hann Hundi, Svanur, Maður, Guðgeir, Sigurgíri og Berítas og að sjálfsögðu hann hefði á sækinguna. Spjall 7 er Guðnhaugs, Arnari og Daniel Heiðar, Einar Brennir, Þóri Tónis og Sumarliði, þetta er Daniel Heiðar. Spjall 8 er Axel Games, Baldvin Þór, Þélurinn, Andri Már, Karlviðir, Víðir og Björns og ég ætla að biðja Axel Games sem er þessari. Nei. Spjall 10 er Friðrik, Sigurgeir, Gummi, Örn, Freydars og Arngrímur Anton, Örn að sinna þessu riðli. Spjall 9 er Þórarinn, Antanas, Valmundur, Breki, Gunnar Ingi og Guðmundur Jóns og ég ætla að biðja það er Gunnar Inga að sinna Antanas. Spjall 12, Björn Steinar, Jónki, Kolbeinn Sigurður Hauks, Haldi og Alex Máni. Þetta er Kolbeinn að sinna þessu riðli. Spjall 15 er Jón Bjarni, Tómas Gauti, Tryggvi, Mikael og Halldór að Tryggva að sinna þessu riðli. Spjall 16 er Andri Dagur, Daniel Dagur, Víður, Níko, Jón Helga, Birgir Þór og ég ætla að biðja Andrasar að sinna þessu. Spjall 17 er Eiríkur, Bragi, Kristján, Gunnþór, Örnólfur og Eyþór og ég ætla að biðja Eyþór að sinna þessu riðli. Og síðan ekki síðust spjall 5, það er Viðar Ragnarsson, Bjarni, Kristinn Arnar, Sævar Þór, Mikael og Hafþór og ég ætla að biðja Viðar að sinna þessu riðli. Eins og ég segi, við erum bara að bera ykkur fyrir leiknum og fyrir náðunum og það er eitt enn. Ég veit ekki hvað að gera frá skemmtinu, þið verður að koma til mín og láta mig vita að það er eitthvað að, annars gerir ég þetta neitt. Gangi og vel, game on!
75 og farið eftir blaðinu en ekki skjánum. Eftir blaðinu en ekki skjánum. Þetta leikur sem áfram í eins og þið sjáum þá erum við bara með eitt spjald þá er það að gera í gang en þið erum bara með eitt spjald leið og losna þá myndir sýnda 2 spjald 6 manna leiðina þetta verður allt ok, ég lofa
Thank you. Buona posta.
Måste ge rätt här nu. Kör teatern igen. Välkommen att vara äktig, fulla, att det söker för en sak som det inte är. Äktig, fulla. Dat is invulling, 16, 18. Ja, Gramstad, ja.
Það var mest ekki. Velkomin. Hitabeltið. Það er alltaf þessi leikmann. Nei, ég verði til í að 6-7. 6 spilar. Þess vegna aldrei náttúrulega hitta hérna kasta fast. Bara náðu pínu. Rosa. Leggst inn við í Twitter og maður veit ekki hvort maður halda á pínu. Þetta er Hann er næst. Já.
63. 63 blöð. Ja. Geen sens. Nee, geen sens ook even heel. Ja, dat is geen normaal. Maar waarom pak ik ook in? Ik heb er geen. Jullie.
nýbúinn í búli þetta. Þrísar 14 næstu eitthvað. Hvað hann var það hana? Þetta við. Þess.
Þetta er 36. 42 eða ekki? 42. 24. Það er þetta ekki. starten nu. Ja, we zijn tussen. Nee. 75. 75 graden. Het is 38 keer. Verder niet. Dat was toch weer die zuur? Ja. Dat was wel Y eso no se y estar disparada o fupilada, né? Chauffeur, 6 max, né? Nog een jeugd pauze.
Það lét mig ekki vita. Lét mig ekki vita. Hver er hann búinn að fekk? Hefur við takað fekk? Jú, hann ekki þetta eitthvað. Svartur bolli. Hvað er aldrei að fyrir?
alltaf eftir sem megin þess að þetta. Já. Þetta var tónlistin sem var. Ég átti náttúrulega að taka þetta af. Já, það er saman fundar. Já. Það var alltaf misreikningurinn annað í 86. Já, ég fer þetta af mig. 68 frá hittir í 54. Já. 14. Ég hitti 54 og 18. 72, ekki 74. Þú ert náttúrulega ekki spila á þinni getur, þannig að ég átti að reyna að taka þetta aðeins legg. Já, ég legg ykkur alveg.
sem að Benni hefur verið að búið. Já, hann ábyrgur. Hengi. Taka 6 og nér frá okkur þér. Þetta er það. Það er samfélags. Þessir eru. Ekki það. Easy. Ég sé þetta rétt reiknaði með. Í mér var þetta ekki rétt reiknaði. Einast. 22. Var þetta ekki 79? Jú. 77.
þess að fjórum. Já, já. 71 lengi.
Er það ekki bara sinna? Friðrik Jakobsson, stjórnundur. Jó. Við erum okkur hálfa mínútur. Státtur. Svo, kom bara sjálfa þér. Sjálfa þér? Já, það er ekki það líka. Já. Það er ekki ykkur að gera. Það er ekki að gera. Það. Hvor átt að byrja? Hvor átt að byrja? Þetta byrja auðvitað núna.
Niet zo weer de doppel hier. Oké, dan pak ik verder. Oh, Je var að fylgjast með því. Goed. Draai. Hier weer de koning, kun je het oh. Kom on.
sæl.
Ég er með gisting. Ég að spila núna. Ég er frí og ég að skrifa. Ja. Moet wel verzinnen. Die man die gewoon heel net is. Ja, zie je? Goed. Dat is goed. Wat er niet doen?
meira púla. Sett á því að leiðinu. Svo er púla. Púltúru. Það er hvítu púli. Það er rauðu púli. Það segir sjálft.
við hans að þess að kíkja. Nei, þetta ekki nógu gott höfð. Þá áttu við að kíkja ykkur núna, við höfum til að spila. Ég veit það. Ausgrímur, er það ekki? Er það ekki?
Ég hef að byrja að búla þó að skipti ekki tjassi. Jú, það einleikur sem ég. Ég svo ung og ég ekki eins. Já, ég rétt núna. Ekkert mál á okkur. Nei. Handa form. Ég samt það 90 kg. Þetta 90 kg massa. Já. Já. Ég klár sjálfa. Ég verði ekkert betur. Það var svolítið. Sjáum hvað gerist. Já. Byrjum á því. Já, þú ert að laga þetta. Við höfum þetta svona. Já. Gíska var rétt. Það er það mikið. Þetta er ekki neina vesen.
Dat zie je hier.
og Mikael. Það kemur ekki fram hérna. Það þarf að setja þetta inn. Sveinsson og Jónsson, Jón Arnar. Vika eftir það núna. 5 og 6.
process, but we have about 17 according to the holiday process.
að keppa hér þessari stað á spöttinu, þannig að Stelpur, ef það mætti byrjar á bóla og mjög og líka. Þið megið fara að byrja, takk fyrir.
þessu, sko. Jú, þannig að það er fyrir mig þessi skipti sem Sko, oft er það að segja frá kynna. maður sér um stundin hérna, þú veist, maður er alltaf það sagði maður stundin að stoppa hjá Hvað reynir það með að fara? það er mjög slæmt að venja svo hitt, sko. Já, já. Já, nú er þetta alveg. Herðu, Anna, hún er að fá sér að lása sér. Það er svo mikill munur núna að vera beint á móti spöldinu. Uppi. Já, ég er að standa hér til þess að vera beint. Það er uppi mig. Ég vil vera hér, svo er þetta hreitt fyrir frá spöldinu. Það var bara, ég var að vera ekki. Það er ekki saman. Hún er á réttum stað. Hún er fyrir mig þannig að... Já, ég var að taka 6. Ég þetta bara ekkert aftur, eða hvað? Ég dómarinn. Mér finnst þetta mjög takt hjá Já, þetta, finnst sko. þér? Eða bara, taka, já. Það tek ég. Þá byrjar þú. Já. Fyrst það má ekki málband. Já, það fyrir ég mig. Svo finnst ég að maður byrja að taka. Ég stífla svo. Já, allt er kætt, þú stífla eitt. Það er ekki bara eitt. Þetta var að sagða hýti ekki um sögur þá? Já. Já, já. Þú víst þér þarna. Fyrir ekki að ég get þetta í. Það byrjaði. Líka að vera innan.
3 pílur. Já, 3. Já. Já, og ég Svo kom rögn. Já, ég fatt að það ekki. Já. Það bara pílufjöldin að þóra.
tveir.
confirm.
gera semlats eða? Já. Það er líka Reynskóð. svo er eitthvað leys. Það er samt mörg óvísk svo kemur inn á milli. Ég bara ekki þetta 60 bara spór einu sinni í það. Já, 20 já. En Og ég gerði það meira eða? nei, þá er ég bara búið. Það er ekki fengið nú. Það sendist okkur.
sín hitti. Ég var bara reikin upp, sko. Ætla, þegar að byrja. Þegar að byrja. Þegar að byrja? Nei, það er ekki verið svo. Þegar að byrja. Já, endilega bara helst ekki aðeins. Já. Ekki? Hvað það
Já, ég skal lofa því. Ég skal reyna að prófa það. Já, byrja. 3 dots. Þetta er svona gimme boots. Byrjar.
Steinrún. Já. Skildi í 27 svo bara 26. Settembre.
18 gerðir? 18.
Já, það er strengt. Leggur. Þetta er bara stundum svona.
Það er bara skemmt í svo.